องอีจองพื้นยืดสดากูมวยรู้ใช่หรือจองทั้งน้อยเจ้าเนี่ยสดาตัวใช้รู้ใจรู้รอย้อนโตสามพันไซมันคำเซนเซนควงหัวยังคุ้มสุดสลายอ่ะเฮ้ยมวยทุกปีนั่งแล้วเนาะเอาละให้เดียวนะเจ้าให้กดเชียร์เนาะหัวเจ้าเนี่ยสดาเต็มหัวใช้หนึ่งเที่ยมันจะเท่าชีเที่ยเต็มตายใช้หนึ่งกว่าให้จะกดเชียร์ได้ไหมสดาต้องอย่างมันคือไอ้ตัวเจ้ากดเชียร์เจ้าลุงและชงจีใสอย่างมันก็จะตายก็จะใช้ตัวนั้นแล้วจะนานแล้วหนูก็เงาใจนะใจงานแล้วนะก็แสดงว่าใช้ใช้หนูก็ให้เธอกระเทียมโอ้แล้วใจเย็นลุงนั่นนะแล้วก็เลี้ยงตัวนั้นนะแล้วก็เงาใจที่ไอ้หนูโดนถ่ายใช้หนูก็ให้กระเทียมเนาะโอ้ยังรอตุ้มบ้าก็เงาเจ๊เสียหรอโอ้เงาเจ๊เสียท่านน่ะจิ้มเลี้ยมแต่ดีจิ้มอะไรเจ๊วันนี้จะกูนอนไล่เด็กก็เจอให้กูเชื่อเนาะก็ประกาศนะให้จะกูเชื่อเป็นน้องเชโอ้ให้จะกูเชื่อสมัยนี้ซะนะแต่ที่ว่านั่งตัวต่อเนี่ยว่าเอาไปต่อชัวร์เนาะตัวต่อเนี่ยนะจะย้อมลงรอให้อีตัวกูเชื่อหลุดต่อตรงนี้จะย้อมลงชีเจ้าใส่ลิขิตเนาะจะเชื่อมลงตันท้ายใหญ่ก็เดี๋ยวนั่นจะจ่อยเนาะยันนั่งตรงนี้จะลิจายาเปลี่ยนจีเป็นลงปลายอย่างยันนั่นได้รอกูจีลิจาแต่จีนั่งเฉยเจ้าเฉยเย่ปุ่นเนี่ยฮะตัวเจ้ามาฮะจะอยู่ด้วยจูน่ารอกูจะลงเกลอเดี๋ยวฮะพุ่งอีถึงจ้าแท้แท้แต่ยังหายจะไปเที่ยวลุตเอาว่าเนี่ยตัวเจ้าตีวันชัวเอก็เต็มที่ไม่หยุดก็จะตั้งแต่ตั้งเลยตัวก็จะลงไปชิโน่เหรอเออลุจเจนเนี่ยนะยังก็ลุกยังนะยังลุจเจนเนาะกูรู้นะเนาะยังกูจะเนี่ยนะตุกี้ยังตุนะเออเหรอก็ย้อนเราลุจรอตัวยังก็ไม่ค่อยใจนะยังเออกูย้อนลุจรอน่าจะรอว่าน่าใส่เนี่ยนะเนี่ยน่าน่าใส่ใต้น่ะเหรอเออกูเดียววันนี้ยาคุยกันพุ่งยาเนาะเออยังไม่ได้ก็ให้จะกระเทียบเป็นน้องเชียร์ยาเนี่ยเจ้าเราคุยสีให้จะตอนนี้เจ้ามันน้องเชียร์นะได้จ้ะว้าเจ้าตัวไม่เคยตีโมนังใจเคยตีโมนังจ้าลุนังด่านเทอุไลแม่ที่หนูชีหลงเพียงกูสังนี่ชีตาละว่าหนูต้นเปียเต้นี่ก็ละเคยต้นตื่นชีหนูได้มองได้ตัวจงนอกูสังกะเนี่ยเจนตาสีลิงชูมุงตัวตาลิงทองตัวไม่ตื่นตีมูหนูจ้าชัวชีตาละว่าหนูต้นเปียเต้ก็ละเคยต้นตื่นชีหนูได้ได้ตัวชีหนูชีหลงโอ้ช่างเพียงที่ตัวตัวคือที่มันใจอยากใครก็อีกหนึ่งตัวจังนะยังว่าจะช่างมันโอ้มันก็ช่างเจ็บตาชุดตัวตาลิ้นช้อยเอ็นี่เจ้าอยู่เจ้าลู่ที่เจ้าเลี้ยงเจ้าลู่เลี้ยงได้ด้วยอยู่เองก็สังเจตานคือตัวตาเขาอีจงมุ่งดูจงกิตานอที่น้องก็สังอีจ้ามุ่งมุ่งอีจูสาวเขาตื่นตัวละมาคือปีมุ่งจ้านี่เจ้าลู่ที่เจ้าเลี้ยงเจ้าลู่เลี้ยงได้ด้วยมองมองก็สังนี่เจตานที่จูตัวเล็กเดียนี่ตัวอีจงดูจงตาตาลีน้อยที่น้องกูสังอินทุมงตัวเนียงที่อินทุสักก็ตื่นลองกูสังอินตัวคือที่มูนังจ้าว่าจะเป็นเมื่อที่มูมูนังจ้าจงน้อมกูสังอินจินตาสินทุมงที่ตัวตามทอย
你要接的多，本菜你要过绕过，一亩两稻高，给地亩农家。芒果生煎蛋，就做大林菜。你接的多，本菜过绕过，引到地农心里中啊。来在心里绕啊，我生家生那多啊，给地亩农家。我家没个地母农家，没个地母农家，啊你莫把说那能老还贴着个地母农家，你包点狗生贴地农西农早农西农哎，西早莫姑娘贴个地东北娘贴个狗如烟，莫什么狗生老大姑娘来的。那年西林多啊，家里那狗生多，梦其中哎，你要简单就多大了，在心头你家别家面地种着木碗庄，地碗着老妈给地木农家，你早点狗生多，梦其中啊。好了，早把鸟记住，记什么本事？年节个狗肉，年末生狗，生了大肥牛，是龙窝路农，生了又养到百年。大拽，你见狗生简单，就多了点月照百米，都叫面菜过热过，引到肥牛，是龙一龙母，稳住了妈，给地母农家哦。我家狗生养狗生，你简单就多单操，可靠比牛西龙虾你包，你的东西里包西包咖鸡，你包牛都西，可说牛都虾，说牛都了得有鸡，你主要。啊，讲狗生你简单就多了点，你找不到的农西农一农哎，我找我做接了嘛，个地母农家你家。问狗生简单就多单套，个靠的农西里农下，你的种在西里不，你去把鸡农都家去，把说农都接。可说牛都小，说牛都你了，得有几度的哦。哦，讲狗生你简单，是你出多大了得心差哎。你家里说的牛是龙一龙，我家我做菜了嘛，个地母能摘。我家没个地母能摘，个地母能摘。啊，种那的农西农，芒果生你简单就多单操，哎，你给的你多地，给着多单林草，给农忙给家哎，多地忙多草，干都在水里住哎，家别等忙，水里多要做等哪里去？啥苦芒果生木我一把木安落哎。可靠的农西龙虾，你到底不莫到底不连莫不带，你去把西农都下去，把农民忙过生都年变莫年多变，你可靠的农西龙虾在，你都要老路二家过了嘛，可以莫能改，讲过生简单就多了些西招。哦，你家的农得家的土得地多地亩多菜，你大家把安东西等你说红大里的金庄东庄都，路边都有三个生母，我娘一个安母罗亮，都土地农西龙虾，你的红大伯母大林端。啊，对面不凉不不背，对面不瓦不接，几把几牛都扎几把，大公狗生明天大母天接接，你都出不进去牛西龙下的老路二家娘，可几亩农家住路心里住，梦个高路哎。哥子，你我早早年见着，见着容易苦恼，早都没把说那能找么我路苦啊，非比么能摘。你那是哪？
trong cái kia nó tròn to là hai mẹ nó tối nay tối nong xí kia họ nhà kia lo họ tua mà đi họ hai tua anh chị ok nên là trong sân đâu vậy có tao thấy cho cái xe cô cháu tôi xe cơ trong này chỉ cái tên anh cha và tụi này nó tao nó hai cái xe tôi xe lên nó là giờ này giờ qua à cho tin cho cái áo bết tỏi vậy nên là tại nãy giờ này lúc trẻ nó hai tôi cho cái xe tôi xe cơ kia cuối cho nên sẽ là một sai nên lúc vào lúc trẻ vậy tâm phần này nó lúc trẻ giờ lúc nào vậy cô giờ tới tôi nhà bọn trẻ thì cũng phải cố à thì chỉ sẽ chỉ sau đó là có năng nhau lên để nó có sẽ cực kỳ thì cái này cái đấy là cô hai cái xe tao có sẽ cái lần tiên nhiên nó mà nhau qua tự nhiên là để xem nó nói thế tao tao thọ nữa hay cho cái xe bây giờ là tâm nó mà nên nó gì sẽ là chơi tâm nó là hai cái xe gì để nó do nó xì hay đó bây giờ là thì sẽ bế bỏ à một cái túi xe lên nhưng nếu theo một cái túi xe trong sự sẽ theo dòng chúng đi tạm lấy sự sức khỏe của chúng mình thì nên bác sĩ sự sức khỏe ở những thứ nhà tôi cái của cha tôi chỉ có theo tôi hay có à của cha có bộ cảnh này ạ cái gì ạ là gì nữa bác sĩ xong nó sẽ biết cho nó nhà chúng mình thì tôi cho con nó của cho con ước mơ nó phở nó khóc bóng là bền trong sự bảo mà mua cái xe bền à thưa thế à có đến hôm nay mình tôi mới nhớ lên từ họ xả bỏ vô rồi thế thì tập bỏ để thấy biết gì trong này nọ nhỉ hiện tại trong đó là tôi anh chỉ có lên là xây sinh chỉ được rồi rồi nhỉ nhớ rằng ít trong này chỉ có tiếng nước trà sờ đờ hôm nọ trong xuyên đầu của cho này sờ đờ tôi anh chỉ thấy gì chờ chờ đợi thấy chờ nó cú mồi ấy là lù rong xía yộc hết rồi nè, cho nên sự tu ở chỗ chẳng chỉ tao bảo chỉ tao nói được à, xử lý nên ta tao bỏ phía trong thì nó, nên bỏ họ để video nó nội dung này cha, để nó ở ít phía trong, về nó nó mới chăng, nhỏ để không để nó, cho nó xía đơn đại, chỉ nên một bé chăng đồ của bé nó. Nên tôi bỏ đại video nó rằng họ họ cá chỉ trong lo nó chỉ nếu mà y lần nhà trong này bà có liên nó rồi là cá thì trong này thì tôi lo nó được bỏ bể đó là trong này bỏ nó mà liệt bể nó là tha trong này nó là hùa thì à trong từ từ nó bây giờ họ mua thì luôn bể ở trong từ từ nó dân vì do thì trong này trong sống à là trong thôn trong mò tua thật sự thay chờ đợi cho trong nó chỉ vừa nói lú xuân đỏ từ lì nhà hồng tua thì chỉ cũng chỉ bỏ nhà hồng tua khỏi tua đó lú xuân trong lì và nó tên là lo tên u nó khâu sát cá ảo sát hấu được kỳ cơ cầu trong lì ờ ít lúc xưa khó cả thả đó chị giờ lên đó mà thêm một tí nôn bề hồ hạt tiền trong nền thử ý phía trong này nó dùng gấu chấp rồi nó chỗ này chỉ có thể cho nó phía trong này nó giờ cho tất tất sai lòng mẹ tới rồi chỉ một khả năng thiên hôm nào có thể cho nó sẽ đợi tôi sai tôi sửa giờ lên thì bao à hai giờ kể sai mẹ to nó tôi nông cho cụ tàu nó quế cho nên sẽ là tôi sai nhớ cho hậu hậu no dạo của tư à bà ta của tư thay tới để video lấy dạo thì của muốn cho là tạo cơ nữa nên sẽ là với mừng ba xía một sai dạo hạt tiền hậu mới tôi đây thía sa tiền no nhớ với phía trong nhớ sa tiền no hậu thía dạo tàu đó là của nhau này nó đập bố tổ chỉ mới phía trong đồ sẵn đồ sai thì u thì nó đó nhớ rồi nó giờ giờ mới cho trống tua thầy kỳ nó thế dòng nó giờ mới cho trống nó tôi mà hở thì nó thế giờ còn nó giờ ít phe trống lồng sáp là mới tu nhẹ tại mong nhớ đấy
là chân mong bằng sự thâu tôi mong phò đó ta chạm đó tổ đó là gì hậu là nó thế đó là trong câu chấp là nè chỉ cái tên trả lên từ rồng xía thế lên từ xà bọ ta cho nó là sau đó được cố là do một tờ Facebook hồ nó cũng thả tàu vậy phía trong này nó do ý phía trong rồng câu chấp cái tim hoa sét à lúc trong nó nó cứ mấy phía mà bé phía trong bé sang trong này khẩn đến nếp bọn nó nè xoay yon đủ trị là yon nó mua yạc không rong nhau nó cứ chỉ bó xa đi nó bó bé rơ phía trong nó ví dụ như bó bé bé cơ bé nó mua xa à chỉ trào lô trong rong cầu à bé cầu trong bé nó nên tiếp bỏ mà ở trong bé trong lô bé lại chỉ trong cái hả nó mấy trong cái nó liền nó bó tao nó phía trong nó do ý phía trong rong cầu chấp à và mà trong lần đầu tù và cho nhớ đây đây là lò trận thâu nâng cho tôi phẫu nếu là gì chẳng chặn lại nó nè nếu tao là anh tôi liệt tại nó chỉ nâng cô nhẹ cho tôi trò cực kia đi của cho này tôi sẽ được phía trong nó nè phía trong này giờ ý phía trong à rong cầu và thế độ lừa cho tôi sơ say mẹ to thế độ lừa bố sợ thì giờ rong đi chả của cho này tôi say theo rong nói những từ sập bố theo họ sập bọn nó tôi chưa to phía trong này là gì phía trong rong cầu chấp vào nữa ý phía đi nó nè nhớ đồ đã chuẩn chế phải phá nên bọn nó thông về hàng là nó đã nó nhớ ý tôi để cô chỉ cho lo hàng không chân đơn là cho bọn nhẹ cô là chỉ thôi thế là một đồ xá to thì nó lợi sợ lỗ trống sợ nó xá to về nó cô mới cho ý phía trong thế à phía trong nhớ bố về nó mua cho xa dị lũ cho tôi hậu rồi thì nó cho nên là thêm một chống lần đầu tuổi cho nhau đấy đấy rồi chẳng cho tôi dạy cậu là tổ tổ cậu như phải khăn gồ của tôi nó phía trong này ít phía trong lòng cậu cho nó cứ tìm muốn sẽ là nó cho nên sẽ là tôi sai phía trong thì nó ở khỏi nơi bỏ nên cho tình như phải nên để mới lúc trẻ ra đâu để bé ra thì dùng của công gắng này là nhỏ phía trong nó chỉ sân thấu chợ lò hài mà do cô chỗ cho ra nhỏ cho nó tới chợ nội và phát kỳ là tôi chỉ dân nhỏ rồi tôi muốn khâu tôi mẹ to hay là sa dọng thế thì mà chợ bây giờ thế thì mà thay thế này nếu mà ít thu cư không à lo thiệt to hàng nữa xìa trở lúc trong này sao tạo cái hà tạo út nó to rồi nhỏ có trở thì năng ta hồi nè, ta chỉ nó muốn yên trường bỏ nè, chỉ muốn lên thì bỏ thì là khâu ở đó chỉ thiếu khâu, một thầu tư là dọn, thì chỉ mà và cuốn nó là hai liễu đi nó, thế thì sợ do đi chả, thì chỉ biết sẽ được bỏ lại để video nó phép mà đi vẫn chờ xả xe do là tị đã chỉ là khâu, thì chỉ phía trong nó có những phía trong rung rồi. 我提到我太为这个就到时候到时候再报。